wĩkwatyo wakwa kana wamũkie na watinda nesa. Vala twathokya na moko elĩ, tũtonyetha twĩũmanyĩthya kĩla kĩkĩtĩkie kuma yĩla wamũkie. Tũmulĩkĩle kaunti syonthe sitatũ sya Ũkamba, o vamwe na ikonyo ingĩ sya nthĩ yitũ ya Kenya. Masyĩtwa makwa nĩtawa Mwende Angela, nĩnaũthokya ĩngĩ ngũmanyĩsye ũw'o wa w'o. Twambĩĩsya maũvoo nĩ kana atongoi thanthatũ ma kũtetea aki sya ene nthĩ kwĩ ũmũnthĩ nĩmeekĩwa mbĩnĩ mũsyĩnĩ wa Mombasa, ũla wĩ kaunti sya Mombasa, ĩtina wa kũtwaĩĩsya mĩatĩanĩo ya mũuo, kũsukumĩa silikalĩ kwosea matambya ala meũkonany'a na kũtũmĩa ilovia sya kĩnandũ kya kũkitana na ũwau wa corona kwa nzĩa ĩla ĩtaĩlĩte. Ala meekĩwa mbĩnĩ nĩ vamwe na ovisa ũmwe wa ĩkundi ya kũtetea ene nthĩ ya Muhuri, Francis Auma, na vala maovisaa ma volisi matũmĩa nzeve ya kwĩtĩkya methoi kũnyaĩĩkya ene nthĩ aa. Mĩatĩanĩo ĩĩ yĩthĩĩtwe ĩikũsĩĩwa kĩla mũthenya vala yambĩĩe mũsyĩnĩ wa Ilovi na kwa ĩyoo yakũsĩĩwa mũsyĩnĩ wa Kisumu na Nakuru. Maũvoo aa nĩtũendee kũatĩanĩa namo na nĩtũkwĩthĩwa tũikũeleangya kana tũikũetea mo nthĩnĩ wa syũki ya maũvoo. Tũisonga na mbee nĩ kana mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Masakũ, Doctor Victor Kioko wa Mũnyaka, nĩwatũla mũtĩ kyama kya ũteti kya ODM kwĩsĩla kwĩ mũandĩki mũnene wakyo Edwin Sifuna kwa kĩla waweta kyama kĩu ta kĩoneka kĩikwata mbau syĩko sya ũlũsani sya kwaa kwa ilovia kĩnandũnĩ kya mwanya kya kũkita na ũwau wa mũisyo wĩ corona kwĩsĩla mũvĩa wa kũnyaĩĩkya ndawa wa KEMSA. Ũu nĩ ĩtina wa Sifuna kũtũla mũtĩ aandĩki ma maũvoo nũndũ wa kumbũla syĩko ithi. Veronica Mutindi ena maũvoo aa kwa ũliku. Aineena kavindanĩ kala watongoesya kyathĩ kya kũaa silingi milioni 2.8 kuma kĩnandũnĩ kya Uwezo Fund kwa ikundi sya Masakũ, Mũnyaka nĩwavũthĩĩsye ũneeni wa mũandĩki mũnene wa kyama kya ODM Edwin Sifuna, ũla kwĩanana nake ũkwonany'a kyama kĩu ta kĩtekwosa na ũito kwaa kwa kĩmanza kĩnene kya ilovia ila ivanĩĩwe kũkitana na corona, kĩlingisi kĩla kyũkĩlĩtye vyũ vyũ mũveanĩ wa ũiiti silikalĩnĩ nene. Hata hawajapewa ile uniform ya kupatia hao protection. Then Sifuna has the strength ya kusema ati hakuna pesa imepotea. Na tunaona pesa imepotea in form of billions. Sasa kama mtu anaibia wagonjwa, pesa ya wagonjwa, sasa ni kitu gani ingine hawezi kuiba? All along, Wakenya wamekuwa wakifikiria kama ODM ni watu ambao ni straight. Lakini out of that statement, I think ODM is not a clean party. Those leaders ambao wanaongozwa na Raila, they are not clean the way they pretend. Yu kumana na kwaa kwa ilovia ii, mĩvea ya kũnengane ũtethyo wa kũtw'ĩĩka silikalĩ nthĩnĩ wa kũkitana na corona nĩwetete kana nĩkũeka kũnengane ũtethyo ũũ, ũndũ ũla yu Mũnyaka ũkũweta kana ti waĩlu kwa ndongoi ya kyama kya ODM Raila Odinga kwĩthĩwa aineenea kũvĩndũa kwa katiba ĩla Raila wendekethetye katũmĩe kĩmanza kya silingi mbilioni 2, ateo aĩle kwĩthĩwa aitetheanĩsya na silikalĩ kũtw'ĩĩka walany'o wa kĩsomo kũendeea kavindanĩ kaa nthĩ ya Kenya ĩendee kũkitana na ũwau wa corona. Mbesa isu mekũya na angĩ mayasya menda referendum. Raila anaisye anataka referendum, 2 billion itumike kwa referendum. Inywe mwenda referendum kana mwenda syana syambe syoka sukulu? Sasa, where is the priority? Sasa watoto wako huku nyumbani and somebody is talking about 2 billion to go to a referendum ya kujitafutia kiti yake wewe mwenyewe. Mimi nawaambia walete hiyo referendum, sisi Machakos tutaangusha. Kwanza hiyo pesa 2 billion wapatie mashule so that we have classrooms, so that we can have social distance ya watoto wakiwa kwa class. Ũneeni ũũ wa Mũnyaka wĩũka kavinda kavũthũ ĩtina wa mũandĩki mũnene wa kyama kya ODM Edwin Sifuna kumya ũneeni aiweta kana kyama kĩĩ kĩikonetw'e nthĩnĩ wa kĩlingisi kya ũng'ei wa mbesa sya kũkita corona. Ndilivoti ya Kamba TV, nĩtawa Veronica Mutindi. Ĩsonga na mbee nĩ kana mũvea wa ũiiti yu wĩweta kana syumwa itatũ syũkĩte nĩsyo ikũtetheesya kũmanya kana tũlinyũ twa ũwau twa corona nĩtwĩthĩwa tũtheete vaa Kenya. Aineena kwĩyo, ovisa mũnene mũveanĩ wa ũiiti Doctor Patrick Amoth nũwetie kana nthĩnĩ wa kyumwa kĩthelu syĩko sya ũwau ũũ nĩsyĩthĩĩtwe iitheea o mũno na kĩla ũwetie kana kyumwa kyu kyũkĩte nĩmeũmanya kana nĩmekũvetanga myamũlo ĩla yĩkĩtwe kũsianĩa na tũlinyũ kana ũnyaĩĩkya wa tũlinyũ tũũ. But for the past one week or so, you have noticed a decreasing positivity rate, which as at today stands at 6%. So that is, you are making progress, but you have not hit the magical 5%, which we need to hit and sustain for 2 weeks before we can actually say that we are flattening the curve. So our projections are in line with what we told you early in March, April, that the pandemic will peak in late August, September, and empirical data that we are seeing is pointing to that figure, but it is too early to conclusively come to address this matter as at now. So the next 3, 4 weeks will be critical to be able to tell us whether we hit the magical 5% and we sustain that positivity rate for 2 weeks, in which case we can conclusively say that we have flattened the curve and therefore we can be able to lift the remaining measures. Mũnini wa Chancellor wa kĩmanyĩsyo kĩnene kya Masai Mara, Professor Mary Walingo, eĩkwatiwa kwĩkĩwa mbĩnĩ na kumĩlw'a kotinĩ e mũamba na andũ angĩ ana kũsũngĩa ĩkoani ya ũtũmĩi mũthũku wa ilovia kĩmanyĩsyonĩ kĩĩ. Ũũ nĩ ĩtina wa ũkunĩkĩli kũtwaĩwa kuma mwakanĩ mũthelu na wa mũtongoesya wa makoani ma ene nthĩ Nordin Haji kumya mwamũlo wa aa atano kwĩkĩwa mbĩnĩ. Irene Nyamai ena maũvoo aa. Profesa Walingo na angĩ mekonany'a na ũtũmĩi mũthũku wa ilovia sya kĩmanyĩsyo kĩĩ, ila nĩ mbee wa milioni 177, ũkunĩkĩli ũla wambĩĩisye kũtwaĩĩw'a kuma kwĩ mwakanĩ mũthelu, ĩtina wa maũvoo kumbũlwa nĩ andũ ana ĩũlũ wa kwaa kwa ilovia ithi. Haji nĩwawetaa kana nĩweanĩiw'e nĩ ũkunĩkĩli ũla ũminĩte kũtwaĩĩw'a, vala ũkunĩkĩli ũũ wonanĩtye umya wa ilovia kuma akauntinĩ sya kĩmanyĩsyo kĩĩ kwĩsĩla andũnĩ kĩvathũkany'o na kũvikĩa Vice Chancellor Professor Walingo kwa nzĩa sya ũlũsani, ũndũ ũla watumie kĩmanyĩsyo kĩĩ kĩyĩkũmbĩlwa nĩ mwoo wa ilovia. Maovisaa ala angĩ meũkonanw'a na ũlũsani ũũ nĩ vamwe na Hassan Abdi, ũla nĩ ndeleva wa Professor Walingo, John Almadi, ũla nĩ mũũngamĩi wa masomo, Professor Simon Kasaine, ũla ũtongoesye ũũngamĩi wa kĩmanyĩsyo kĩĩ, na Anselet Okum, ũla nĩwe ũũngamĩe ilovia nthĩnĩ wa kĩmanyĩsyo kĩĩ. Kwĩ ĩtukũ yĩmwe ya mwai wa kenda mwaka mũthelu, Professor Mary Walingo nĩweetĩkĩlile kana ve na ũlũsani ũendee kĩmanyĩsyonĩ kĩĩ, ũndũ ũla wawetie ta wĩthĩĩtwe ayũkitana naw'o. Fellow Kenyans, my name is Professor Mary Walingo, Vice Chancellor, Masai Mara University. Masai Mara University was established in 2013 as a full-fledged university, a successor of Narok University College, which was established in 2009. Bringing to light what I have personally been fighting for the longest time. As a woman, a mother and a vice chancellor, fighting these challenges at the institution has not been as easy as one may think. It's not a walk in the park. But I'm willing to go over and beyond and even sacrifice everything to make sure that we secure the future of our young ones. I want to assure you, fellow Kenyans, and everyone who is in any way found culpable for misdeeds at the university will have nothing but the consequences of their actions to face. Ĩngĩ, kwĩ mwei wa mbee, matukũ 23 mwaka ũũ wa 2020, mũtongoesya wa makoani ma mwene nthĩ Nurdin Haji nĩwaleanile na maũvoo ala manyaĩĩkaa kana nũminĩte kũminana na Profesa Walingo ĩũlũ wa kĩlingisi kĩĩ. Yu mũtongoesya wa makoani ma mwene nthĩ Nurdin Haji nĩwe weteeletwe kũmekĩa mbĩnĩ aa no kenda mavingũĩwe makoani na ũkunĩkĩli ĩũlũ wa kĩlingisi kĩĩ kya ũlũsani kĩmanyĩsyonĩ kya Masai Mara wĩvikĩa na kũtwaĩw'a. Irene Nyamai, Kamba TV. Nĩndĩ mũsyaĩĩsya ũũ ũendee na kwĩloela nĩ soo wa maũvoo, vala mawoni maku tũkwĩa kana vaa nyũmba nene ya Kamba TV methaa manengetwe ndaĩa, na no ũendee na ũneeny'a naitũ kwĩsĩla mũtandaonĩ witũ wa Facebook, ĩla nĩ Kamba TV, mũtandaonĩ witũ wa Instagram nĩ Kamba TV, ala me mũtandaonĩ wa Twitter nĩ @KambaTV, @_Mwende Angela. Kwoou mũsyaĩĩsya nũmbĩtĩkĩlya nĩkunde kaw'o vanini, nĩsyokethya nĩngũkũetea maũvoo angĩ mbeange ĩũlũ wa ũla waĩ mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Likoni. Ndũkathi vaasa. A good house is defined by its roof. A good roof is made of roofing sheets that are both beautiful and durable. At Penta Mabati, we pride ourselves in producing the best quality roofing sheets that meet both aesthetic and functional needs. Our experts customize the sheets to the length of your choice. With Penta Mabati, you have the best solution for your roofing needs, from single unit houses, estates to mega industrial buildings. Enjoy our 15-year warranty and flexible payment plan of 50% on deposit and balance on delivery. We offer free delivery countrywide within 72 hours. We are selling all tile profile mabati at an offer price of 650 shillings while stocks last. To place your order, call us through 0700 883 399 or 0702 883 399. Nyumba ni mabati, na mabati ni Penta. Ukivuka mabonde na milima, ukipita mitaani na vijijini, hata vijijini, unga mmoja wasifika, ni bora tena ni imara. Top White. Iko top, iko top kabisa. Top White. Twende. Iko top. Hey. Top White. Iko top, iko top kabisa. Top White. Twende. Iko top. Hey. Top White. Iko top. Umetayarishwa kisasa, ubora wake uko juu kabisa. Ukipikwa utashiba, utaenjoy. Iko top. Mlo wake ni sawa sababu ni top. Inaitwa Top White. Top White. Iko top. Pika, twende, pika, pika, twende, pika, pika, twende, pika, pika, Top White. Kĩteke kĩseo nĩ kya kaamwe. Ngima yĩ mũyo nĩ Top White. Top White iko top. Ĩndĩ Kasilĩlĩ waendie nakũ? Mbĩtwe tutia kyũma ũmuu wa maũ elĩ. Kĩlungu nĩ setũka. Vakamba nĩ kina ya mbaka reggae, ya rumba. Request syonthe kwonanĩsya nũndũ ũkwĩthwa ũyenda we mũsyaĩĩsya wa Vakamba TV. Nĩ kĩla wa kelĩ na wa katano kwambĩĩa saa 10 mpaka saa 1. Ngũkwete kya mama, ngũete aini. Nzyoke ngũete nzũngi ila syasũngie syamina kĩnyunyu. Na ningĩ ndũkese kũsetũka, setũkĩa Vakamba TV. Wĩ nakwa ũtuti wa kyũma, ũmuu wa maũ elĩ, na nĩ mũyi wa njũkũ. When the world changed, it made us go back to the simple joys and love the little things even more, like serving up your best, eating together, and sharing more. Now, oh, we'll take nothing for granted and always remember to taste the simple joys. Coca-Cola. Taste the simple joys. Na ũthokya ĩngĩ nĩendee na kũkwonoesya ũw'o wa w'o. Ũla waĩ mũmbunge wa tene wa kĩlio mbunge kya Likoni, kaunti ya Mombasa, Masud Mwahima, nĩwatiwa nĩ thayũ ũtukũnĩ wa kũamũkĩa ũmũnthĩ. Thayũ mwendo wa saa 5 sya wĩoo aendee kũkwata ũiiti sivitalĩnĩ wa Saint Thomas kĩsionĩ kyu kya Likoni ĩtina wa kwĩthĩwa na mathĩna ma kũveva. Mwahima aĩ mũmbunge wa Likoni kwa ĩlungu ya myaka 10 kuma mwakanĩ wa 2007, na vala ũnyuvanĩnĩ wa 2017 wasindiwe nĩ mũmbunge wa oyu Mishi Mboko. Mũmbunge ũũ wa tene atiwa nĩ thayũ ena ũkũũ wa myaka 78, na ekwatiwa ũthikwa masaanĩ aa ma mũthenya kĩsionĩ kyu kya Likoni kũatĩanĩa na ndĩni yake ya Kĩisilamu. Songa na mbee nĩ kana ene nthĩ ala matiĩwe kĩtheka kya Kiu Ranch kĩla kĩ Kĩlome kauntinĩ ya Makueni nĩ mũsũngũ ũmwe ũla wamaandĩkĩte meweta ta maendeea kwĩkala na wia ĩtina wa amwe ma atongoi kũtũmĩa ovisi wa silikalĩ kũmavena kĩtheka kĩĩ kĩla mekalĩte kwa ĩvinda yĩasa. Yu ene nthĩ aa mekũlya silikalĩ kwĩsĩla mũveanĩ wa ũsesei na ũla wa itheka ĩlikĩlĩĩle na kũmetaana na ngusanĩsyo ithi ĩtina wa kwĩthĩwa maitiswa mathayũ moo. Philip Ngumo ena maũvoo aa kwa ũliku. Kĩtheka kĩĩ kĩla kĩna ũnene wa eka 2700 ĩtina wa kũtilanw'a kyaĩ kya mũsũngũ ũmwe kĩsionĩ kĩĩ, vala ĩtina watiĩie amwe ma athũkũmi make o na kwĩthwa akĩte na kũotothea ngusanĩsyo ila syataanisw'e nĩ koti myaka ya 90 na kũtuma makwata kĩlungu kĩĩ. Samueli Wambua nĩ ũmwe wa ene nthĩ aa. Tunaishi na mzungu ule colonial settler, alikuwa ndio mwenye shamba. Huyu mzungu alikuja akatukuta huko 1946 na akatupatia sehemu pande moja, baba yangu na mimi na wale wengine tulikuwa kama wafanyikazi wake. Basi mzungu baadaye mwaka ya 69 akauzia society ambayo inaitwa Kiu Ranching Cooperative Society. Naye Kiu sasa walipo take over, wakaanza kutufukuza, wakisema sisi ni masquatter na shamba waliuziwa na mzungu. Nĩ kumana na kĩĩ na ũtw'ĩo wa koti ũla wendekethetw'e maĩvwe ngalama na wanangĩko, vala yu ene nthĩ aa methĩĩtwe maikomana na mavithũkĩa, maiweta ta ve amwe moo maũtũmĩa nzĩa ĩĩ kũmavena kĩtheka kĩĩ. Tukafanya kesi na society kutoka mwaka wa 1981 mpaka 1996. Tukashinda hiyo society. Na koti ikatupatia mpaka gharama na ikaamurisha ya kwamba hii sehemu yetu ikuje ikatwe, na kweli tulileta survey akakata. Lakini alafu akasema pia tuende kwa registrar, tuende tuandikishe wale tunaishi kwa hii shamba. Alafu tena ikasema tulipwe gharama na hiyo society. Lakini hiyo kitu yote haijafanyika kwa sababu ya kwamba ndani yetu hapa kulikuja kukakuwa na jamaa moja akaandikwa akakuwa chief, na mwingine mdogo yake ambao ni brothers in law pia akakuwa mdogo yake. Alafu shida sasa ikaingia, manake walianza kujifanya kama shamba ni yao. Siku hizi hii group ya huyu former chief na wazee wengine wanajiita ati kamati. Sasa wanatumia wakora kutuvamia kwa mashamba zetu. Tunaenda hapa na pale, hapa na pale, tunaripoti kila pahali. Kwa hivyo ndio tu, sasa hii, wakati huu sio mambo ya kupendelea ama uongo ama nini. Serikali inaweza kuja ichunguze, ione ni kweli. Alafu ijaribu kutusaidia. Ũtalo mũnene wa ene nthĩ na ene itheka ala matiĩwe itheka ĩvindanĩ ya mũkoloni isionĩ sya Mũkaa Kĩlome kauntinĩ ya Makueni methĩĩtwe mayũkũmbĩlwa nĩ ngusanĩsyo sya kavinda kwa kavinda. Kuma Mũkaa Kĩlome kauntinĩ ya Makueni, nĩtawa Philip Wangũmũ. Twaisonga na mbee nĩ kana ekali mbee wa 300 ma soko wa Sultan, kaunti ya Makueni, yu nĩmakwata lĩu wa ũtethyo kuma kwa MCA wa wadi ya Kasikeu, Julius Tangai, wa kũmatw'ĩĩka ĩvindanĩ yĩĩ kwĩna maũmũ ala maetetwe nĩ ũwau wa corona. Tangai nĩwaweta kana oosa ĩtambya yĩĩ kumana na amwe ma ene nthĩ kwĩthĩwa makũnĩkĩte mũno kĩũkwati ĩtina wa viasala syoo kũleela. Mũtune Mũnyao nĩ mũandĩki witũ wa maũvoo. Maineena ĩtina wa kũkwata lĩu ũũ wa ũtethyo, ene nthĩ aa mayĩweta yĩĩ ta ĩtambya yaĩlu kwa kĩla meũweta kana mĩi yoo ya ũkwati ta ĩminĩte kũthingithw'a nĩ ũwau wa corona, ũla ũmatiĩte matatonya kwĩthĩwa na kyaũya kya kĩla mũthenya ta vau mbeenĩ. Kuma ĩla corona yookie, nĩtweethĩiwe na ũkũno mũnene, na wesa kwĩthĩa ona mabiashara nĩ me nthĩ, na andũ aingĩ wesa kwĩthĩa mai na ũkwati wa kwĩana, na amwe me na thĩna na avinyĩĩkĩku mũno. Na ve andũ me avinyĩĩkĩku mate matonya kũkwata kalĩu ka ũya. Lakini ũmũnthĩ ũũ ve mũndũ ũla ũyĩthya syana syake ivũne, na ũnĩ matiamũka me na vinya. Na nĩwatũnenga ona yĩana ya kũua kasama, tũnywe kasuvu, nũndũ wa kwĩthĩwa nĩngĩ, yu kuma ĩla corona yambĩĩie, ve mũndũ ũtaathi mbucheli akaua kasama. Lakini mwana ũsu witũ nĩwatũnenge kasama, twaĩ tũi tũkaũa kakwota, na tũye na tũyĩw'a nesa. Na ithyĩ lĩu ũũ twakwata, twĩ na ũtanu mwingĩ vyũ. Nũndũ nĩwatũsukuma mĩthenya 5, ona ti 5, mũsele ũsu nĩ mwingĩ. Ngongela 100 yĩĩ yakwa nĩũa makaa ma 50. Nĩsyoke nĩie 50 ũsu ũngĩ, nĩna kĩvanda, nongele kĩvandanĩ. Viasala wakwa ũkĩle. Tangai easya kana ethĩĩtwe atwaĩĩsye ĩseso yĩĩ ya kũmaĩĩa ene nthĩ aa lĩu wa ũtethyo kwa kwĩthwa mate na vandũ matonya kũĩma na kũkwata ngetha, na yu viasala syoo niminĩte kwanangĩka kumana na maũito ma corona. Mena thĩna mwingĩ mũno nũndũ wa kwĩthĩa mo maĩ mĩũnda ya kũĩma na vai vandũ vangĩ makethaa eka kũkũna viasala. Nũndũ mwĩsĩ andũ asu nĩmethĩĩtwe mena thĩna mũnene nũndũ wa kwĩthĩa viasala mbingĩ silikalĩ nĩyavingie nũndũ wa COVID-19. Matesaa mũno, mategemeaa valavala lami ũũ kũseũvya mbesa. Na wakati ũũ wĩ mwetu mũno, na mwĩ syana syĩ mĩsyĩ. Ũmũnthĩ ũũ kala kaini nako nĩnatetheesya andũ zaidi wa 300 makwata o kaĩndũ kaini kaũya, makwata mauta, na mbesa o nini o sya kwĩtengemea kĩmaisha moo. Na nĩngũkũlya andũ makwa ma Kasikeu, ũla wĩona kaĩndũ kaini, na nĩnaku nĩngũkũlya ĩngĩ ala manakwatie o nzũũ, makwata o mbemba, na makwata o tũposo. Ũũ, eka kwĩyenda wĩ weka, ta wĩ mũkaaji wa Kasikeu, tambũkya kw'oko kwaku, tũtetheesye andũ ala maitũ mekalĩte kũu, mekalaa kũu taoni. Twesa kũmatetheesya nũndũ wa kwĩtha mena wakati mũmũ, nũndũ kwĩtha viasala syoo nĩsyavingwe nĩ silikalĩ. Ũu wĩũka ĩvindanĩ yĩĩ makundi ma kũnengana ũtethyo ũndũ ũmwe na ene nthĩ ma ngoo ya ũlau methĩĩtwe maleelete kĩthitonĩ kyoo kya kũendeea kũmatetheesya ala mavinyĩĩkĩte nĩ ĩkua ya corona, ĩtina wa ũkwati woo kwanangĩka kuma yĩla ũwau wa corona walikie vaa nthĩ ya Kenya, kũĩkĩĩthya kana mainavinyĩĩka nĩ nzaa ĩvindanĩ yĩĩ ũkwati woo ũminĩte kwanangĩka. Kuma sokonĩ wa Sultan Hamud, Kĩlome, kauntinĩ ya Makueni, ndiũtoeesya syũki ya maũvoo ya Kamba TV, nĩtawa Mũtune wa Mũnyao. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya ndiũthakya nginya iwanzanĩ sitũ nĩ kana mũthaũki wa kĩlavu kya mũvĩla wa maũ PSG Thiago Silva ekwatiwa kũthamĩa kĩlavunĩ kya Chelsea ta defender ĩtina wa ũneenany'a wa kũthama kwake kwĩthĩwa ũendee. Silva na ũkũũ wa myaka 35, ĩngĩ nũthaũkĩaa timu ya nthĩ ya France, na ĩthaũ yake ya mũthya e PSG anathaũkie kwĩ Wakyumwa mũvĩtu. O kavindanĩ kau, nake mũthaũki wa kĩlavu kya Leicester City Ben Chilwell ekwatiwa kũthamĩa o kĩlavunĩ kĩĩ kya Chelsea ta defender, na vala ũneenany'a wa kũmũthooa kwa kĩmanza kya katĩ wa euro milioni 45 na milioni 50 ũendee. Nĩndĩ mũvea mũnene kwaku mũsyaĩĩsya kwĩthĩwa wasakũa kĩsese kyaku kya Kamba TV. Tũmanyĩthye kĩla kĩkĩkie kuma yĩla ũminie na kũamũka nginya yuyu. Mwendonĩ wa saa 1 nũũkomana nake Irene Wanyamai nthĩnĩ wa syũki ya maũvoo. Akwetee maũvoo aa na angĩ mbeange. Kwa yu nĩkwendea lunch ya kwaĩla. Masyĩtwa makwa nĩtawa Mwende Angela. Tiwa nesa.